Era una noche muy oscura. Las nubes grises cubrían todas las estrellas. Bubu el oso estaba en su cama, bien tapado con su manta. Tenía mucho miedo a las tormentas. ¡Bum! Sonó un trueno muy fuerte. Bubu se escondió bajo la almohada. Pero entonces escuchó algo entre la lluvia. Era una vocecita pequeña que lloraba. Bubu asomó la nariz por la ventana. Allí estaba Paco el patito, solo bajo un árbol, empapado y temblando. ¡Bubu! Llamó Paco con su vocecita asustada. El corazón de Bubu latió muy fuerte. Bubu miró la lluvia, miró a Paco. Su barriguita temblaba de miedo, pero entonces pensó: Paco me necesita. Respiró hondo, se puso la bufanda roja bien fuerte y abrió la puerta. Bubu corrió bajo la lluvia. Salpicaba en cada charco. Llegó hasta Paco y lo abrazó muy fuerte. «Ya estoy aquí, amiguito», dijo Bubu con voz suave. Paco dejó de llorar. Los dos amigos volvieron adentro. Bubu le dio a Paco una manta calentita y una taza de leche con miel. Afuera la tormenta se fue alejando, y Bubu se dio cuenta de algo muy importante. Cuando ayudas a un amigo, el miedo desaparece.